Txij ntua li thaum koj ncaim kuv mus lawm ces txhua yam txhua tsav ntawd kuv twb muab khaws cia tag rau hauv lub siab, thiab qhov kuv tau nyob ib leeg vim yog hais tias kuv nrhiav tsis tau tus neeg uas hlub hlub kuv zoo li koj. Koj yeej ib txwm hais rau kuv tias yus yog ib tug tib neeg uas yog tias yus xav tau tus neeg hlub tiag, ces yus tsum tau ua lub siab ntev thiab yuav mus ua lub neej tsis yog ua ib pliag es yuav mus ua lub neej tag ib tiam. Koj ua dab tsi los koj ho ua zoo saib ua ntej thaum koj yuav ncaim kuv mus. Tab sis kuv yeej tsis tu siab rau koj, vim tias txhua yam txhua tsav ntawd nws tsis yog tim koj los yog tim kuv, nws yog tim hais tias kuv yug los tom qab es kuv twb raws tsis cuag koj, es txog rau hnub hais tias koj twb dhau mus yog luag tus. Txawm yog tias koj twb mus yog luag tus lawm los hauv kuv lub siab, kuv yeej tsis chim thiab kuv yeej tsis tu siab rau koj. Kuv yeej tseem cia siab thiab kuv tseem khaws koj tej lus zoo uas yog ib txwm koj hais rau kuv. Tab sis los rau hnub no kuv pom hais tias kuv tau mus ntsib ib tug neeg uas yog coj zoo li koj, thiab hlub kuv yam li koj hlub, yuav txawj ua zoo yam li koj ua rau kuv thiab. Kuv zoo siab hais tias tus neeg ib txwm qhia kuv thiab hlub hlub kuv dhau los, kuv ntseeg hais tias koj txoj kev zoo yeej nyob nrog kuv tas li. Txawm yuav yog lub sij hawm ntev ntev es nws yuav dhau mus lawm ntau ntau lub xyoo, los qhov ntawd nws qhia tau hais tias koj txoj kev zoo tseem nyob tag nrho hauv kuv lub siab. Txawm hnub no kuv yuav mus muaj ib tug tshiab es kuv ho mus ua kuv lub neej lawm, los qhov no nws qhia tau hais tias vim yog muaj koj qhia kuv, muaj koj hlub hlub kuv li yam lub neej tag los, es los txog rau hnub no kuv thiaj li mus tau tus neeg uas yog tias hlub kuv, kuv thiaj li txawj fwm nws thiaj txawj hlub nws. Zoo ib yam li qhov koj hais uas yog ib txwm koj qhuab qhia kuv. Kuv zoo siab thiab kuv tau pom hais tias hauv koj lub neej, txawm yuav yog kuv nyob ib sab ntsia xwb los kuv yeej zoo zoo siab kawg lawm. Kuv pom hais tias koj lub neej yeej zoo mus lawm tiag tiag. Txawm yuav yog li ntawd xwb los kuv yeej tsis chim thiab kuv yeej tsis tu siab li. Nws yog thaum xub, nws tsis yog tim koj los yog tim kuv, es wb thiaj li tsis tau los nyob ua ke. Qhov ntawd nws qhia hais tias kuv tsis yog tus neeg siab phem, koj los tsis yog tus neeg siab phem ib yam thiab. Tsuas yog wb tau nqa daim ntawv ua nkauj ua nraug los ib vuag dua, wb tsis yog ntawv txij ntawv nkawm. Txawm yuav yog li ntawd xwb los kuv yeej tseem hlub tseem tshua koj zoo ib yam li ib tug neeg uas yog nyob ntawm kuv ib sab, es muab txhua yam txhua tsav, muab qhov zoo coj los xav rau hauv lub siab, khaws txoj kev zoo coj los nyob nrog kuv. Kuv zoo siab hais tias kuv tau paub ib tug tib neeg yam li koj dhau los, los txog rau hnub no es kuv kho kho siab, vim tias kuv rov los ntsib tau tus neeg uas coj zoo li koj, thiab nws los ho txawj txawj hlub kuv yam li koj hlub thiab. Txoj kev zoo ib txwm nyob nrog kuv. Koj yeej hais rau kuv lawm tias uas yus yog tus neeg zoo, ces txawm yuav txog leej twg los leej twg yeej ua zoo rau. Kuv ntseeg lawm tias koj lo lus no yeej muaj tseeb. Kuv zoo siab thiab kuv tau pom hais tias qhov kuv xav kev hnub no, nws yog koj txoj kev coj, koj txoj kev qhia uas ib txwm kuv nrog koj nyob los. Txij ntua thaum uas yog tias koj tseem nrog kuv nyob es koj tsis tau ncaim kuv mus, ces kuv yeej zoo zoo siab hais tias txawm kuv yuav yog tus neeg yuav tsis tau koj los txoj kev zoo wb yeej muaj, wb yeej tsis muaj qhov chim tsis muaj qhov tu siab. Tsuas yog hais tias ob leeg yees muaj txoj kev sov siab, muaj txoj kev zoo siab. Kuv pom tau tias koj yeej hlub kuv tshaj plaws nyob rau lub sij hawm ntawd. Txawm yuav yog li ntawd los kuv twb ua tsis tau tus neeg siab phem es yuav hla kiag ntawm koj xub ntiag, es yuav ua kom mob koj thiab yuav ua kom koj chim. Txhua yam txhua tsav ntawd vim yog kuv txhawj txog koj lub neej, kuv hlub txog koj. Kuv tsis xav pom kom koj lub kua muag poob, kuv tsis xav pom kom koj muaj txoj kev tu siab. Kuv ntseeg hais tias kuv txoj kev ua zoo hnub ntawd rau koj nws yeej tsis yuam kev rau koj li. Kom koj nco ntsoov hais tias ib tsuas yog los yog ib txoj kev kawm thiab ib txoj kev paub es los txog rau hnub no, txawm koj mus muaj koj lub neej zoo zoo los kuv twb khaws ko tau koj txoj kev zoo coj los coj rau kuv tus kheej, ces kuv twb zoo zoo siab tsis txawj tag lawm. Txhia niaj txhia zaus uas yog kuv pom tias koj tseem saib kuv, koj tseem tog tog kuv qab, kuv yeej zoo siab thiab ua tsaug hais tias muaj koj txhawb kuv thiaj muaj hnub no.